Kok ente diem sih? Kan ente belum nanya. Tadi ente bilang mau jawab. Yang aneh jawab salamnya, Bang. Wah, bener-bener ini orang. Sabar, Bang. Nih, aneh kasih tahu ya. Dulu aneh hampir jadi penyanyi. Nih, lihat nih. Penyanyi apaan begini modelnya kayak nastar acar? Penyanyi layar tancap. Sekalian aja ente yang ada tancap di atas layarnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ente kusut banget kayak ordeng warteg. Ini loh Bang, lihat no, ujian Al dapat nilai jelek. Emang Al dapat nilai berapa? Ane dapat nilai B. Hah? Apaan nilai B? Dulu zaman Bang Ahong tuh nilai 9, 10, 8. Ya, dia nggak tahu. Emang Bang Beratan tahu? Ya, Bertrand model sekolahan aja dia kagak tahu. Bang Ahong diem lah, nyabar mulu ke telepon umum. Bang Ahong, zaman sekarang itu nilainya pakai abjad A, B, sama C. Al, ujian itu gimana sih? Ya elah, ente kadang-kadang sih. Ayo kita ujian deh. Saya ujian. Bentar. Sitrum AK 57,9 kali BJ. Apaan itu, Bang? Ini nama warung aneh yang lagi viral. Tuh, banyak tuh jajanannya. Ini artis-artis yang pernah mampir di mari. Itu nama warung atau rumus matematika sih, Bang? Kagak, Pitagoras. Ayo, saya ujian. Apaan guru modelnya kecil begini? Ini guru apa-apaan nih? Halah.